tabu jora da selajak mak lakya na singnai di tabu borok no srwngi nani kunumung sapana kari kya piaba tabu sengnai ke mal mata rok ni asike selajak man rok nuksak kha nai di kaham kana si di o video jeng tamu nugo tong nai di kaham ke o video jeng nugo sui no buma songai aming se abuk sai chawmani jeng nugo o video nai jeng tam swrwngmung swrwngi ma ai ne bidi ami se kathalai malaya tabung ke sisi amingno du chari tonsiu tab bobti jogong thanai ne di sebe ami sa kathai manon ke sin borok ka bhakya sa kathai ma yang kha wa chukui nai ne bidi kisa mone wa chukjane ko nai ne di bule borok kisa wala ke sebe ami tang ni ya ki swrwngmani tabule nai ne di se amingno du chari tonsiu bobti khia sa katam kha sin borok ka tangi tak pun jas ke thima yang kha bakro bukro se obro na sigi string thaiklayo nai ne bidi nai wa su nai ko naila naisigi naila o amingno kaham ko nasig naila bo usuke kaham ke buma hake no bo sini abuk tei sai tongoni nadi o kachang ka sai tong bo aro kuru mungsapan kiri korok lai samani nukjaya naila o sei buma no bahina bo bahina bini sei besano sat mai khungsar jong kachang ke o mungsa panang jya joras ke salajak thanga borok tabu ultang thamagya mal matarok tabu a borok ni tongmungo han ingma hake agini hai ini thanga tabuk naila seibe ami kathai mai hanjang raksa tabuk se kathalai buma basa ke tong adi borok tabu ama ke kathalai malga singor belekno sereng tai tong o video belekno phunukmani belai khano phunukmani naila wo belekno chini borok ni bagi kaise swrwngmung chini borok ni bagi kaise nasikmung kaham wansukmung kaise kaham swrwngmung example omo kaisa sungno phunukka o video o mangpli kase family amo belekno naithoke sung nukka naidi psike kaham ke buno charui tong